Chini o homchangno naina chardikai kaham kai twina bagwi khajani takhuk tei bukhukno koinai. Hello, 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 hello. Hello. Lamnani bagwi tini no rally, rally. Bubagra long live! YTF long live! Tipra Motha long live! TWF long live! YTF long live! Tipra Motha long live! Greater Tipraland swnamnani bagwi tini no rally o dole dole phai. YTF ni bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai. Thwi rwnai phan rwnai bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Thwi rwnai phan rwnai Bubagrani bisingtwi swnamnai. Bubagra long live! Bubagra long live! Greater Tipraland swnam tini chwng kebono. Greater Tipraland swnam tini chwng kebono. Greater Tipraland swnam tini chwng kebono lachiya. Thwi rwnai phan rwnai Bubagra Greater Tipraland swnamnai. Thwi rwnai phan rwnai bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Bubagra long live! Bubagra long live! YTF long live! YTF long live! Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Greater Tipraland marwnai. Greater Tipraland marwnai. Yakung chapa chalinai. Hamre mangya. Narendra Modi ji hamre mangya. Greater Tipraland chai. Greater Tipraland chai. Greater Tipraland chai. Narendra Modi ji hamre mangya. Amit Shah ji hamre mangya. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland chai. খেলা হবে, খেলা হবে। খেলা হবে, খেলা হবে। খেলা হবে, খেলা হবে। 23 তবে খেলা হবে। Thwi rwnai phan rwnai. Thwi rwnai phan rwnai. Bubagra long live! Bubagra long live! Tamni bagwi himboto khlaijak. Chwng tini o jaga himboto khlailaimani main chini uddesho hwnkha khe je chini bubagra, ha bubagra Delhi o thangwi Delhi obhiyan ni thangwi nai chini je borok rokno chini je demand tongmani chini Greater Tipraland, o demand ni bagwi no chwngbo tini haino hai borokno logi rwna bagwi chwng buini ha o thangmaya phano chini ha o tongtwtwi chwng bubagrano logi rwna bagwi chwng tini o chini Greater Tipraland demand no twi nai o rally o ma ongkhorlaio chwng. Tini khe abo bo jaga bo jaga khlaijagwi tongno abo tini bo sabo bo jagani bo jagani borok twiwi tini rally khlai tongo. Actually norok sai mano je bubagra saklai rwkha je joto constituency wise chwng o moshal misil khlai mano hwnwi nai. Chwng tini o moshal misil khlaima hwnkha khe chwng o jaga Mohanpur constituency tong tongo, khe aboni logi chini Bamutia tong tongo, borok bo chwngno chuklo phaikha. O duita constituency miliwi nai chwng tini o moshal misil khlaijago. Hwnkhe chwng obo khlaijakha chwng Sibaipara Jogotara amchaini simi chwng tabuk Lembuchura Chomoni jora thangwi tongo, himboto himlai nai. Tini je main himmung nongni je o rally khaimani uddesho tamo? Chini uddesho abono je bwskangni Bidhan Sabha chini tabuk chini target tongo bwskango Bidhan Sabha o chwng chini o je chini je demand tongmani Greater Tipraland o Bidhan Sabha ni bisingtwi chwng manwi da manno tei aboni swkang chwng o demand bo tongwi no tongnai je chini nangmani o chini manthai joto kisu tong tongmani tei bono sai mano je lai thangnai o tongmani manto tong tongmani chini VC election no tongmani wngliya. Hwnkhe chwng proshasonni thani obono chini proshno, borok tamni bagwi VC election khlai riya? Chini manthaino chwngno manriyani bagwino je obono chwng tabuk chini bwskang 2023 ni je Bidhan Sabha chini main target khlaijak chwng je sephano bubagrani naikolmani bai chwng chini Greater Tipraland mannani bagwi. Nwng tini je rally ni twi hasteni lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai? ni bisingtwi ang hasteni lukurokno obono kwcharna muchungo je Tiprasa bosongni borok je 20 dopha tong tongmani chini bukung bararok jotono chwng thansa wngbai sidi. Thansani bisingtwi chwng chini o demand no mansinai, jodi no chwng thansa wngwi maya hwnkhe chini ha o no chwng teibo buini dophani borok bai soson khlaijaknai. Nini mung? Ani bumung khe Sagorika Debbarma, 2 nong Mohanpur ni TWF ni president. Chini Greater Tipraland demand no twi chini je Delhi obhijan khaijak tongmani, Delhi obhijan no solidarity phunuknani bagwi chwng tabuk Lembusora je highway o chwng mashal misil khai tongo eba torch rally. Omo Mohanpur tei Bamatia block bai organize khaijakha. Nukha na bwswk borok kwbangma chini sikla rok hwnwi, bwrwi motha hwnwi, okra rok chakra rok hwnwi, Tipra motha hwnwi jotono phai chwngno logi rwi phan kwrak khaikha. Chini thansani phan chwng phunuk rwkha tini bo mashal rally ni bisingtwi. Haikheno Delhi bo chini thansani phan phunugwi tongo Bubagrani leadership ni bisingtwi. Prai 1600 kai borok thangwi sitting demonstration miya 5 tarik tei tini 6 tarik khailaijakha. Hambai. Tini ni je main rally ni hamung tamo? Tini ni chwng phungo bo bike rally khaikha Killa o, tabuk sarik jora khe joto block o no, joto constituency, assembly constituency no wngwi mashal rally khaijagwi tongo. Emne tini bo jaga ni simi bwswk jora pailai? Tini Lembusora je Holy Cross College ni simi, ang Lembusora je outpost tongmani, Lembusora bazar parwng drop jora. Tini je Tripura o bo jaga, bo jaga khlaijagwi tong? Joto block, joto assembly constituency o je chwng Tipra Motha je 41 ta block committee tongmani, joto jon khaijagwi tong. Koita bisino tei tini oro motion rally khaijak? O jaga prai 10, 14 ta bisi bai. Tini o je homchang rally ni tei tamo kok kwcharmung tongna hasteni lukurokno? Ang hasteni lukurokno koina muchungnai thansa tongdi, chini thansa ni chini phan. Thansa ni bisingtwino, Bubagra ni bisingtwino chini Greater Tipraland manwi 70 bosor romwi je nijeni hao alka bosong lukurok je satok pitok khai tongjakmani Greater Tipraland ni emon demand, je demand bisingtwi chini manthai sokhe chwng manai, tei chini hamkrai bo phainai bwskang salo. Hambai. Bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland swlamnai. Greater Tipraland swlamnai. Greater Tipraland swlam tini chwng kebno kiriya. Greater Tipraland swlam tini chwng kebno lachiya. Greater Tipraland swlam tini chwng kebno kiriya. Greater Tipraland swlam tini chwng kebno lachiya. Thwi rwnai phan rwnai YTF ni bisingtwi Greater Tipraland swlamnai. Greater Tipraland, Greater Tipraland, Tipraland mannai. Tiprasa thangnani bagwi Narendra Modi je Greater Tipraland mannai. Tiprasa thangnani bagwi Amit Shah je Greater Tipraland mannai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swlamnai. YTF ni bisingtwi Greater Tipraland swlamnai. Greater Tipraland mannai. Greater Tipraland mannai. Ni hojolai. TWF ni hojolai. YTF ni hojolai. TSF ni hojolai. Greater Tipraland mannai. Greater Tipraland mannai. Tiprasa thangnani bagwi Narendra Modi je Greater Tipraland mannai. Tiprasa thangnani bagwi Amit Shah je Greater Tipraland mannai. Tiprasa thangnani bagwi Amit Shah je Greater Tipraland mannai. Tiprasa thangnani bagwi Narendra Modi je Greater Tipraland mannai. Yako choba choli ko. Greater Tipraland swlam tini chwng kebno kiri. Mange pore kro. Greater Tipraland chahiye. Greater Tipraland chahiye. Tripura mein Tiprasa jeene ke liye Greater Tipraland chahiye. Tripura mein Tiprasa jeene ke liye Greater Tipraland chahiye. Narendra Modi ji hamare mange pure karo. Tripura mein Tiprasa jeene ke liye Narendra Modi ji Greater Tipraland chahiye. Narendra Modi ji hamare mange pure karo. Tripura mein Tiprasa jeene ke liye Greater Tipraland chahiye. Tripura mein Tiprasa jeene ke liye Greater Tipraland chahiye. Tipra Motha long live. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland. Tripura में तिपरासा जीने के लिए ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए नरेंद्र मोदी जी ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। नरेंद्र मोदी जी हमारे मांगे पूरे करो। नरेंद्र मोदी जी हमारे त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए नरेंद्र मोदी जी ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए गृह मंत्री अमित शाह जी ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए नरेंद्र मोदी जी ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। तिपरासा जीने के लिए अलग राज्य चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए अलग राज्य चाहिए। Jotoni khugo bubagra. Jotoni khugo bubagra. Nini ani bubagra. Para para bubagra. Hasteo bo bubagra. Hayungo bo bubagra. Hasteo bo bubagra. Para para bubagra. Nini ani bubagra. Jotoni khugo bubagra. Tripura में तिपरासा जीने के लिए ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए नरेंद्र मोदी जी ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए अमित शाह जी ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हमारे मांगे पूरे करो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हमारे मांगे पूरे करो। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए नरेंद्र मोदी जी ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। त्रिपुरा में तिपरासा जीने के लिए ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। नरेंद्र मोदी जी हमारे मांगे पूरे करो। ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। Thwi rwnai phan rwnai bubagra bising Greater Tipraland चाहिए। Nini ani bubagra. Nini ani bubagra. Jotoni khugo bubagra. Jotoni khugo bubagra. Jotoni khugo bubagra. Hasteo bo bubagra. Jotoni bagwi bubagra. Kami kami bubagra. Jotoni khugo bubagra. Chini tini rally khaimani ekta karon, chini Maharajni dagimung baino chwng tini je chini demand haya khe ba chini manthai hwnwi chwng uansuk laio bo. Omo wngkha chini Greater Tipraland ni bagwino chwng tinini o Homosang rally chengjakha Maharajni dagimung bai. Obo khe bwswk jora khlai kha norok tini? Chwng suru khaimani hwnkha khe Jubotara, haya khe ba Holy Cross ni opposite. Aboni pore chwng Lemuksora Chomini jora chwng oro bwthagri rwkha chini Homosang rally no. Kwbangma nokni Tipra Mothani warrior rok Delhi o thangjak. Oboni twi tamo norok tini oro bo rally khlaio, tamo kok kwcharmung rok mane lukurokno? Omono kaisa sana muchungo tai lukurokno, tai je nai tongnai channel ni bisingtwi chwng Delhi thangmani obono uddesyo chini, chwng chini dabi no manani bagwi chwng khorang tisai tonglaio. Hwnkhe tai para para bo chwng jaga jaga, block block chwng jottono, jotto Tripura ni haste o chwng o demand no sanwi, chini Greater Tripura ni demand no sanwi chwng awai khai tongo bo. Bwskango to 2023 chongmari phai tongkha. Oboni twi nokni je obo Lephunga block ni twi bwtwi strong tongo nokni Tipra Mothani? Norokni media ni bisingtwino sai khwnarwnai chwng, chini 2 nong Mohanpur, haya khe ba 3 nong Bamutia, chini supporter rok onek strong, tai chini logi o onek strong khaino chwngno support khai tongo. Norok tini bo nukha na, chini Homosang rally o bwswk khe borok phaikha, bwswk khe chwngno chajagwi ba chini Maharaj no chajagwi bwswk khe phai tongo borok. Teibo phainai aboni chwngno nugwi teibo borok ongkhornai. BJP rok to sabo chwng se oro seat nanai hinwi, chwng se kwplai wngnai hinwi. Amo to norokni bisingtwi norokbo sai manai, chini Tipra Motha bwswk strong wngwi tong, jaga jaga norok nugwi tongna, je kunu jaga kisa meeting bo borok bwswk ongkhor Maharaj no chajakma bagwi. Omo chwng sana nangya, amo lukurokno last o answer bo ri rwnai, haya khe ba bongni wngkono down khiklai rwnai. Emne tabuk no BJP rok kok piri tongo. Tipra Motha bai se jok wngnai. Almost BJP no seat wngnai Amarpur o hinwi. No khe tamo kok pirmung tongo. Abo jibono kokhono wngya, tamo wngkha khe Maharaj already sai rwkha, chwng kebo bai alliance wngya, haya khe ba chwng sachung sachung bektigoto chini Tipra Mothano chwng lorai khainai, chini 35 ta, 40 ta, 45 ta jora twi chwng seat lorai khainai hwnwi Maharaj nong media through twibo sai rwjak. Bwswk jora tei khaka norok oro achuk thai manana hwnwi, kwplai wngna hwnwi. Chwng to kha to tongthokjakno, tamo bagwi hwnkha khe chini supporter bo omswkno bango. Haya khe bo chwng mane bwskango chwng haino painai hwnwi uansuk tongo. Hwnkhe painai hwnwi uansuk tongphano chwng teibo strong khainani bagwi chwng chaitugwi tonglaio. Chongmari to agugwi phaikha tai bisi dwgliya. Abono rwgwi rok tamo sana muchung nini samung khainai rokno? Ang obono sanai, chini je Tiprasa rokno, haya khe ba chini Tipra Mothani supporter rokno, oino party baksa khai tongnai phano, borok bo chini Maharaj no chajagwi koyek jora tongnai borok rok bo, borok bo chwng hai kheno logi rwthung chini Maharaj no, jehetu chini Maharaj chini Tiprasa dophani bagwi amswk khai chaya nwngya rang khibiwi amswk khai chini bagwi samung khai tongo, aboni bagwi borokno bo koinai ang koyek jora tongnai rokno, borok bo chwngno support khaina wngthung.